Blisko 300 osób pracujących w sztabie, aukcje, koncerty, licytacje oraz występ kabaretów. To tylko niektóre atrakcje 22. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Dzierżoniowie. Przygotowania już idą pełną parą. Tak naprawdę jak mówimy o finałowym dniu, to u nas się mówi o finałowym tygodniu. Zaczynamy praktycznie od dzisiaj, można powiedzieć od wtorku, przygotowaniami do tego finału. Środa, czwartek i piątek to są mini-finały w dzierżoniowskich szkołach i przedszkolach. Praktycznie każda placówka oświatowa w Dzierżoniowie gra z nami. Mniej lub bardziej głośno, ale to gra nie słychać. W piątek wieczór kabaretowy. Kabaret pod Wyrwi Groszem, kabaret EWG. W sobotę część sportowa, koncert w klubie High Life, trzeci wymiar, gwiazda hip-hopu, tutaj nasza Wałbrzyska. I na to sobotnie wydarzenie pozostało jeszcze kilka biletów. Warto wpaść do sztabu na Pocztową w Dzierżoniowie i kupić bilet w cenie jedynie 15 zł. Niedzielny finał w rynku rozpocznie się o godzinie 16. Podczas letniej zadymy w środku zimy 12 stycznia na scenie wystąpią m.in. wokaliści Studia Fart z programem Niemen Niezapomniany, Klasik oraz Bartek Wrona z zespołem. A wolontariuszy z orkiestrowymi puszkami będzie można spotkać już od świtu w całym mieście. Jestem przekonany, że ktoś tylko wyjdzie z domu i przejdzie 100 metrów, na pewno się natknie na naszego wolontariusza. Zarejestrowanych nas jest 220 osób. Myślę, że ponad 300 osób będzie brało udział w przygotowaniach, w organizacji i w tym wszystkim, co się będzie działo na terenie miasta. Jak co roku na dzierżoniowskim rynku nie zabraknie sklepiku wielkoorkiestrowego i fanto-konkursu. Główną nagrodą będzie markowy tablet. Nie zabraknie także aukcji dostępnych już w serwisie allegro.pl. Licytować można m.in. dwie wieże dzierżoniowskiego ratusza, a także widokową wieżę na szczycie Wielkiej Sowy. Wszystkie uzbierane pieniądze trafią jak zawsze do najbardziej potrzebujących. Zbieramy na sprzęt specjalistyczny dla najmłodszych do ratowania życia dzieci i niemowląt i godna opieka medyczna osób starszych, seniorów. To jest ważny temat. Drugi rok z rzędu fundacja zdecydowała się ten temat kontynuować i według słów prezesa zarządu Jurka Owsiaka geriatria, oddziały geriatryczne zajmujące się tymi seniorami zostaną już w 100% doposażone, więc ta opieka medyczna tych osób najstarszych, która kulała do tej pory w Polsce, wydaje mi się, już będzie zaspokojona w 100%. Warto wspomnieć, że dzięki ogromnemu zaangażowaniu dzierżoniowskich sztabowców, wolontariuszy i darczyńców kolejny sprzęt z Fundacji Jurka Owsiaka trafi niebawem do dzierżoniowskiego szpitala. Trafi w najbliższych tygodniach, ponieważ sprzęt, który nasz szpital dostanie, będzie dostarczany przez 4 dostawców. Chcąc koordynować te dostawy w jednym momencie jest to troszkę problem, dlatego nie udało się przed finałem, ale myślę, że w najbliższych tygodniach trafi sprzęt na ponad 220 000 złotych. Ostatnio miałem przyjemność rozmawiać z jedną z pań położnych, które pracują na oddziale. Bardzo się cieszyła, mówiła, że ten sprzęt naprawdę będzie potrzebny. Będzie to m.in. inkubator, stanowisko do resuscytacji najmłodszych, więc sprzęt, który naprawdę znajdzie zapotrzebowanie tutaj. Warto przypomnieć, że podczas ubiegłorocznego finału w Dzierżoniowie udało się zebrać kwotę ponad 105 000 złotych.